Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ubuntu bwa Kristo Yesu buganza imitima yanyu. Ndabakunda cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro byo kuri channel ya Evangeliste Patrick. Abataragira subscribe, mubikore. Mwami Yesu abahezagire. Reka nkwifurize rino jambo. Haleluya! Heburoni, Mwami Yesu aguhe Heburoni yawe. Heburoni, ndashaka kuvuga hejuru ya Heburoni. Heburoni ni isezerano Yosuwa yari afise bakiri mu butayu. Mose aramubwira ngo: "Cya gihugu wakandagiyemo nzakiguha." Aramusezerana umusozi witwa Heburoni. Bageze i Kanani, Yosuwa aramwibagirwa, aribagira, aramwibutsa. Rero nshaka ko tuvugana namwe hejuru ya Heburoni. Dusome mu gitabo cya Yosuwa, igice cya 14, dutangire ku murongo wa 6. Maze Abayuda baza kuri Yosuwa i Gilugali. Karebu mwene Yefune Umukenezi aramubarira ati: "Urazi ibyo Uhoraho tuvuze ko twe nawe." Haleluya! Karebu yatanguye ku ijambo ryiza cyane: "Uribuka ibyo Uhoraho yavuganye natwe, ibyo yatuvuzeho jewe nawe tuvuye gutata igihugu, akabibwira Mose umuntu w'Imana turi i Kadeshi Barane." Yosu Karebu yavuze n'aho bari bari n'ikibanza bari bicayemo: "Twari Kadeshi Baranaya, Imana ituvugaho jewe nawe." Haleluya! Reka ndakwifurize Imana isohoze icyo yakuvuzeho. Urafise isezerano ry'Imana? Hari icyo Imana yakubwiye uryamye, urota, uri kurasoma ijambo ry'Imana, wahuye n'umuvugishwa arakubwira ijambo ryiza, wumva ko bihuye n'ubugombe bw'Imana? Reka ndagusengere, reka ndabikwifurize ngo Imana ibigusohoreze. Iyo umuntu isezerano ry'Imana, icyo Imana yavuze, yabwiye umuntu, iyo gisohoye, umuntu aranezerwa. Sindabona ikintu kiryoshye nko kubona Imana yishuye isengesho cyangwa isezerano icyo yagusezeraniye. Biraryoshye cyane rwose. Maze kubibona, hari ibyo Imana yambwiye, ndabibonye, umutima wuzura umunezero. Reka nawe ndabikwifurize nk'uko Yosuwa Karibu yabwiye Yosuwa ngo: "Wibuke turi Kadeshi Baraneye, hari icyo Imana yatuvuzeho." Umurongo w'7: "Nari maze imyaka 40 igihe Mose," iri sezerano ryari rimaze imyaka myinshi, "nari maze imyaka 40 igihe Mose umusabyi Uhoraho yantuma ko ngo mve i Kadeshi Baranaya nje gutata igihugu, ngarutse nkamubarira inkuru ntakishije uruhande." Haleluya! Ngarutse nkamubarira inkuru ndakishije iruhande. Karebu ntabwo yigeze acisha iruhande: "Navuze inkuru ndakishije iruhande, ariko bagenzi banjye twari twatuganye bakarandura abantu imitima, mugabo njyewe nakurikiye Imana yanje muri byose." Aka gaphrase: "Nakurikiye Imana yanje muri byose, navuze Imana yanje neza." Haleluya! Ntabwo nigeze mvuga ibyo abandi bavuze. Abandi babona Abanaki, babona uburebure bwabo, babona gukomera kwabo. Naje naraba gukomera kw'Imana yacu. Naribuka ya Mana yatwambukije ikiyaga gitukura, naribuka ya Mana yatugaburiye mu butayu, naribuka za mbaraga z'Imana, naribuka ya Mana twagiye ku rutare, Mose agakubita inkoni, amazi akadudubiza. Narayibutse, ntabwo nigeze mvuga amajambo anyuranye n'Imana yanje. Nakurikiye Imana yaje muri byose. Reka nkwifurize gukurikira Imana yawe muri byose, mu buzima bwawe bwa minsi yose ukurikira Imana yawe muri byose. "Ariko bagenzi banje twari twaduganye bakarandura abantu imitima." Hariyo bagenzi banje twaduganye bakarandura abantu imitima, mugabo njewe nakurikiye Ihoraho Imana yaje muri byose. Haleluya! Muri byose. Nimba wifuza kuja Heburoni nk'umugabane wawe, kurikira Imana yawe muri byose. Kurikira Imana yawe muri byose, mu ngendo, mu mvugo, mu buzima bwawe, ukurikira Imana yawe muri byose. Karebu yaravuze ngo: "Nakurikiye Imana yaje muri byose." Oh, haleluya! Nakurikiye Imana yaje. Umurongo w'7, reka ndawusubiremo. Umurongo w'8: "Ariko bagenzi banjye twari twaduganye bakarandura abantu imitima, mugabo njewe nakurikiye Uhoraho Imana yaje muri byose." Ndakwifurije gukurikira Imana yawe muri byose. Umurongo w'9: "Maze uwo munsi nyine Mose arandahira ati: 'Ni ukuri igihugu wakandagiyemo kizoba ishamvu yawe n'iy'abana bawe gushyitsa ibihe byose, kuko wakurikiye Uhoraho Imana yawe muri byose.'" Ikindi kintu abantu benshi batazi, Karebu ntabwo ari Umuyuda. Ntabwo yagiye aserukiye umuryango wa Yuda mengo. Ntabwo yari Umuyuda, ntabwo yari Umwisiraheli, yari umunyamahanga, ariko wakurikira Imana yiwe muri byose. Haleluya! Mose aramubwira ngo: "Naho utari Umwisiraheli, Heburoni ugomba kuyihabwa kuko ni umugabane wawe." Umurongo wa 10, Kalebu arongera aravuga ati: "Kandi heraba, Uhoraho yambaye kumara iyi myaka 85 kuko yavuze, uhereye igihe yabariye Mose iryo jambo, Abisirayeli bagatangura kuyerera mu bugaragwa. None heraba, uyu munsi maze imyaka 85." Hari harenze imyaka 45. "Kandi n'uyu munsi ndacyafise inkomezi kuko nari ndazifise kuri wa munsi yantuma. Uko inkomezi zanjye zari ziri ico gihe ngitabara ku rugamba ngatabaruka, n'ubu niko zikiri." Hariho abantu benshi bavuga ngo: "Kera narasenga, kera narara amasengesho, kera narisonzesha, kera mugabo mubaze ubu byagenze gute? Umenga inkomezi zaraheze." Kalebu yaravuze ngo: "Inkomezi nari mfite cya gihe, n'ubu nizo ngifise." Reka ndakwifurije kudatakaza inkomezi zo mu buryo bw'mpemu mu buzima bwawe, uza ugenda wongereza, apana kugabanukirwa. Umurongo wa 12 haravuga ngo: "Noneho numpe uriya musozi Uhora yavuze wa munsi, numpe." Imana iguheze cya kindi kintu yakubwiye. Nukuri ndakikwifuriza pe. "Numpe uriya musozi Uhora yavuze wa munsi. Ico gihe wumvise ko ari Abahanaki, kandi ko bafise ibisagara binini binini bizitijwe inzitiro z'amabuye. Kumbura Uhoraho azoba kumwe nanje, ndabaneshe kuko yabimbariye." Haleluya! Uhoraho azoba kumwe nanje kuko yarabimbariye. Amen. Turi Kadeshi bera nayo yarabimbariye. Hari icyo Imana yamvuzeho. Reka ndakwifurije amasengesho yawe, nimba ari icyo Imana nakubwiye, uzoza uyibutsa kandi ntizayibagirwe, ariko uzoza uyibwira ngo: "Mana, iki niba wakivuze, iki wakivuze wa munsi nari ndahantu, urakimbwira." Haleluya! Kalebu aravuga ngo, avuga ijambo ryiza, aravuga ngo: "Uhoraho azoba kumwe nanjye, ndabaneshe kuko yabimbariye, nzane Abanaki." Umva, ndababwire, Abanaki ngo cyari igisagara kizitijwe amabuye, cyari gikomeye. Eburoni hariho igisirikare gikomeye, hari ibihugu nka bitanu biri aho hantu byari bifite abantu bakomeye. Ariko Yosuwa aravuga ngo, Kalebu aravuga ngo: "Hari icyo Imana yavuganye nanjye turi Kadeshi baranaye, bariya bantu uzobanesha." Haleluya! Maze Yosuwa ahezagira Kalebu. Yosuwa amaze kumva ayo makuru ngo aramuhezagira, mwene Yefuni, amuha Heburoni nk'ishamvu. Haleluya! Amuha Heburoni. Ndakwifurije guhabwa Heburoni yawe. Imana iguhe Heburoni yawe. Hari icyo Imana yakubwiye, ni Heburoni yawe. Imana iguheze Heburoni yawe. Oh, haleluya! Yosuwa ahezagira Kalebu mwene Yefuni, amuha Heburoni nk'ishavu ryiwe. Nuko Heburoni hacika ishavu ya Kalebu mwene Yefuni Umukenezi na bugingo n'ubu, kuko yakurikiye Uhoraho Imana yiwe muri byose. Wakurikiye Imana yawe muri byose, Umwami aguheze Heburoni yawe. Haleluya! Kandi Heburoni kera hitwa igisagara cy'Abarabu. Arabu uwo yarasumba abandi Banaki bose. Nuko igihugu gihabwa impore. Amen. Umwami Yesu aguhe Heburoni yawe. Heburoni ni umugabane wawe. Umwami Yesu aguhe Heburoni yawe. Ndakwifurije Heburoni, ndakwifurije Heburoni yawe. Hari icyo Imana yavuganye nawe, hari icyo yakubwiye uri mu butayu, hari icyo yakubwiye uriko urasenga, hari icyo yakubwiye wa munsi. Haleluya! Umwami Yesu aguheze Heburoni yawe. Yosuwa yari afite code imwe ikomeye. Kalebu yari afite code ivuga ngo yakurikiye Imana yiwe muri byose, yakurikiye Imana y'Abisirayeli muri byose. Ndakwifurije gukurikira Imana yawe muri byose. Heburoni ni umugabane wawe. Umva ndakubwire, Heburoni ni umugabane wawe. Imana iguheze uwo musozi nawe wa Heburoni. Hari icyo yakubwiye, Imana ikiguhe nawe nk'uko yagihaye Kalebu. Imana iguhe wa musozi, iguhe cya kindi yakubwiye, Heburoni yawe. Heburoni ni umugabane wawe. Reka dusenge. Data, ndagushimiye. Abantu bose bariko baranumviriza, hari icyo wababwiye, hari inzozi bafise, hari isezerano bafise. Ubaheze Heburoni ku mugabane wabo. Haleluya! Wayihaye Kalebu mwene Yefuni. Haleluya! Warayihaye Kalebu mwene Yefuni. Ndasenze natura ngo Heburoni ni umugabane wabo. Ubaheze Heburoni ku mugabane wabo. Icyubahiro kibe cyawe, mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen.